Med Nûçe ra ma bi xeyr nîyadenê ma yê delal. Xoverdayena Kobanî 32yine roj de dewam kena. Fermandaranê YPG û YPJ aşkere kerdî ke Kobanî de înîsiyatîfê herb endî destê înan de yo. Nîyadenê ma yê delal, numayîşê wayîrvetişê xoverdayena Kobanî zereyê welat û teberê welat zî ramenê. Her zewbîn numayîşa nobet a Pirsûs, şîndorê Vakurê Kurdistan û Rojava kî ramena. Ma dê ewja ra zî zonayîşî parlamenterê HDP Îbrahîm Ayhanî ra bigîrê. Her zewbîn Heyva Sor derheqê kampanya yardimê Şengal û Kobanî de zonayîşî day û aşkere kerd ke kampanya ramena. Nika zî bultena ma. Nîyadenê ma yê delal, pirodayîşê Kobanî mavêne çeteyan û quwetanê YPG û YPJ de ramenê. YPG derheqê zonayîşê pirodayîşanê vizêr ra heta ewro jû damûstayîn da û aşkere kerd ke pirodayîşan de mavêne jû roj de 24 ra vêşî çete amê kişte. YPG ard ziwan ke komê çete yê ke derbeyê girdî wenê, herêmanê Cerablus, Girê Sipî, Reqa ra quwetanê newî ancenê û zereyê hewlîdayenê hêrîşanê newî de yê. Goreyê zonayîşê ke YPG day, çeteyan vizêr cepheyê Rojhilat de hêrîş kerdî, la nêresîyay emelanê xo. Her zewbîn eynî cephe de çeteyan hewlê day ke bana şaredarey bigîrê bin kontrolê xo, la peyser eştîn. Komanê çete cepheyê Başûr Rojhilat çormeyê Miştenûr de zî şewa bîn hêrîş kerdî, la raştê cewabdayînê YPG û YPJ amey. Cepheyê Başûr de zî çeteyan derbeyê girdî werdî, nay ra bi tifinganê giran û topan mewzîyanê YPG topvaran kerdî. Rojavayê Kobanî mintiqaya Arbuş de çeteyê ke derbeyê girdî werdî, cayanê xo ra remîyay. YPG da zonayen ke goreyê ke ame tespît kerden pirodayîşanê 24 saetanê peynî de 20 ra vêşî çete amê kişten. YPG da zonayen ke hîrê alvozanê înan yê ke roja sifte ra heta nika zereyê xoverdayînê Kobanê de bî, ebe rihê fedayîyane herb kerdî û şehîd kewtî. YPG derheqê operasyonê Serêkanî de zî zonayîşî day û arde ziwan ke operasyonê YPG û YPJ rameno. Goreyê zonayîşan pirodayîşanê Serêkanî de zî çihar çete amê kişten. Nîyadenê ma yê delal, ma va jû aşmî yo quwetanê pawitenê şar vera sereştişanê çeteyan xo ver danê û nê rojanê peynî de derbeyê girdî danê çeteyanê DAIŞ ro. Fermandaranê YPG û YPJ ardî ziwan ke ney ra tepîya û a nika înîsiyatîfê herb, lej destê quwetanê pawitenê şar de yo. Quwetê Pawitoxan yê Şarî, YPJ, YPG, 32 rozî yo ke binê şertanê en giranê de verva rêxistinê qetilkarê çeta DAIŞ bi royê qehremanîye xo ver danê. Fermandarê Meryem Kobanê da zonayene ke bi taybet di rozanê peyênan yê pêrodayîsan de durumê ci hebena bîyo rind, înîsiyatîf kî êndî kewto destê YPJ, YPG. Fermandarê Kobanê ard zon ke çeta şikîyayîşo de giran ciwîyena, bi seresîzanê wesayîtanê bombayîn wazena hurendîyê naye pir kero, la şervanê YPJ, YPG desinde verê ci cenê. Meryem Kobanê hayront reyna çek pêser ardene yê çeta ser û vat, pêrodayîsî nika en jêde rojhilatê suke de yenê ciwîyayene. Çeta na het de kebera Murşîd Pinar xo rê hedef guret, wazena xeta şindor ra bêro uca, la ma nêverdame. Kobanê da zonayene ke dewe û pulê Til Şehîr ame serbest kerdene, onca merkezê suke de herêma bonanê asayîş û beledîye de çeta darbeyê giranî guretê û nîya mecburî çond kuçeyan peyser şîye. Quwetanê YPJ, YPG bi seresîzê suîkast herêma Kanîyê Kurda de kî desmalê çeta arde war. Meryem Kobanê vat, ma şarê xo rê sozê serkewtene dame. Her santîmetreyê yê hardê Kobanê çete ra kema pak. Îtîqatê ma girs, qerarînîya ma zelal a. Fermandarê YPG Mahmut Berxwedan kî tewrê Ronahî TV bî û ard zon ke î êndî hemleya serkewtene virazenê û bi taybet ju hefteya peyêne de Kobanê çeta DAIŞ rê bî mezele. Berxwedan da zonayene ke xoverdayîs dewan de dest kerd ci, dew bi dewe, çê bi çê, mezre bi mezre verva çeta îradeyê girse ame misnayene. Fermandar Mahmut Berxwedan vat, pêrodayîsî nika bi taybet rojhilat û başûrê suke de dewam kenê û ma avê some. Her hîrê hetê Kobanê de nika operasyonê ma yê pakkerdene estê. Xeberê ke vanê teyyaranê koalîsyonî bi xeletîye meterîsê YPG û sivîlî bombe kerdê, rast nîyê. Onca kam se vano va vaco. Kobanê waro nêgina û nêginenê waro. Kobanê suka xoverdayîs û serkewtene ya. Pêro dîna gune naye bivîno. Ebe Kobanî ra pîya Vakurê Kurdistan zî kurdî serpayan de yê, nerazîbîyenê ke jû aşmî yo dewam kenê, a nê rojan zî ramenê. Kobanê de xoverdayîşo tarîxî ra pîya Bakurê Kurdistan de kî şar pay ra wo. Şar bi numayîşanê xo ya serestisanê çetê DAIŞ û poştdayena AKP protesto keno. Erzurum, Goxjî de xoverdayîşê Kobanê silam bî, dime ra kî şêlîk jû mîtîng virast. Mîtîng de hayr oncîya qehremanîya azayanê YPG û YPJ ser. Qeza Vansarayî de kî bi jû eskerakerdişa serestişê Kobanê û çetê DAIŞ rê poştdayena AKP protesto bî. Amed de kî wendekaranê Unîversîte Dîcle Kobanê rê poşt vejîyay. Wendekaran avê bi sloganan jû şîyayîş virastî, dime ra kî serestisanê verva Kobanî û şarê Bakur lanet kerdî. Ankara de kî hunermendan bi jû eskerakerdişî poşt day Kobanî. Avê Mehmet Özer qesey kerd û vat, ma kî naca ra veng dame her kesî kî verva qetlîamê Kobanê vejîyê. Mahmut Konuk kî hayr ont verva koletîye têkoşîna serbestîye ser û vat, îyê kî verva zilm bêveng manenê, însonîya zî kî mirena. Numayîş de helbestvan Ahmet Telli kî seweta Kobanê û Şengal jû şîîr wend. Azayanê Partîya Demokrasî û Sosyalîst HDP kî seweta hayr ontena xoverdayîşê Kobanî kewt bîro televîzyonê El Cezîre yê Ankara. Numayîşkeran pankarta tey nuşte Kobanê kuna ser onte camê bîro. Nîyadenê ma yê delal, bado ke sereştişê vera Kobanî dest pa kerdî, Kurdistanijê Vakur kewtî hereket û xeta şîndor de dest pa numayîşê nobet kerdî. Na numayîş jû aşmî ra zêde wexto ke ramena û raştê eleqeyê de gird û zîyaretan yena. Vizêr kî azayanê Komela Ocaxê Alewîyan yê Dersim şî Pirsûs û numayîşkaran zîyaret kerdî. Zîyaret de vajîya ke seweta ke terteleyê qetlîyamê zey Dersim, zey Hewlêr û Mehabad reyna fina nîrê cuyayen kurdî jûbîyena xo virazenê. Numayîşê nobetî yê Pirsûs şîndorê Kobanî rê Alewîyan ra kî poşt ame. Dersim ra jû koma pîr û rayveran û torna Sey Riza Zelîha Polat destê ci de loqmê Xizir ra pîya şî dewa Mehser. Naca namê numayîşkaran Velî Aytaç qesey kerd û çete DAIŞ quwetê ke poşt danê ci lanet kerd. Dime ra Zelîha Polat xoverdayîşê Kobanê silam kerd û na vengdayîş kerd. Ma veng dame pêro mordemanê bi vîcdan, mavênê ci de cayê bîyayene nêkerdena veng dame pêro kesî ke bi îtîqatî û vame tertelê Kobanî rê bêveng mevinderê. Polat ra dima Pîr Hayrî Sönmez kî eynî vengdayîş kerd û vat, na çete DAIŞ kam ra poşt cena, cesaret cena. Dersimizan ra dima hemseroka Kantona Kobanî Ayşe Efendî qesey guret, Efendî da zonayene ke ewro poşt vejîyayena qomê Dersim ke tertele ra vêrdo ra xoverdayîşê Kobanî rê mana xo girs a. Seweta terteleyê Dersim, Hewlêr, Mehabad reyna mêrê ciwîyayene, qomê kurdî zerrê jûbîyayene der o. Zerrîya torlete Kurdistan pîya erzena. YPG û YPJ tarîxê kurdan de pelga newe kerde ra. Bi gonîya domananê ma ya na pelge ra bîya. Qeseykerdisan ra dima îyê ke Dersimî ra amê seweta Kobanî loqma Xizir vila kerde û dime ra kî tewrê numayîşê nobetî bî. Hakkın ve adaletin tecellisi için çalıştıklarını Nîyadenê ma yê delal, eke ma xo biresnê na cayê numayîşa nobet Pirsûs, ma dê zonayîşî parlamenterê HDP Îbrahîm Ayhanî ra bigîrê. A nika zî xebera ma ya derheqdê numayîşa girotxaneyan. Tepişteyê dawa PKK û PAJK seba wayîrvetişê û paştdayînê xoverdayena Kobanî 15ê cotmeh de dest pa numayîşa grevê veyşanîye kerdî. TUHAD-FED derheqê na numayîşa tepişteyan de kombîyayîn viraşt û hay ra ant emel û hedefê numayîşê înan. Badê numayîşê grevê veyşane yê tepişteyanê PAJK 9ê cotmeh de Gebze de dest pa kerdî, 15ê îlon ra tepîya 94 girotxaneyan de 400 hezar tepişteyî zî tewrê numayîş bî. Denîz Kayayî derheqê numayîş de ard bi ziwan ke heta ke AKP pîyakarîya xo ebe DAIŞ ra nêbirno û korîdorê yardim Rojava rê nêakero, numayîşê înan do biramo. TUHAD-FED derheqê numayîş de kombîyayîşê çapemenî viraşt. Seroka TUHAD-FEDî Zubeyde Teker kombîyayîn de qisey kerd û ard ziwan ke nûmayîş rîwalê polîtîkayanê hukûmet zey îqazkerdin dest pa kerd. Teker waşt ke hukûmet çarçoveyê waştenanê tepişteyan gam berzo. Teker va eke hukûmet gama nêerzo grevê veyşaney do hera bibo. Zubeyde Teker vist vîrî ke tay girotxaneyanê zey Melatî de nûmayîşkarê ke grevê veyşanî de yê rê raştî cezayê tecrîd yenê. Seroka TUHAD-FEDî Zubeyde Teker ard ziwan ke ê dê polîtîkayanê şiknayîşê nûmayîşî yê hukûmet qebul nêkerê. Teker venga wayîrvetişê nûmayîşê tepişteyan da. Nîyadên ma yê delal, a nika zî serxeta telefonê ma de parlamenterê HDP yê Sûk yê Riha Îbrahîm Ayhan hadre yo, ma wazenê ci ra derheqê çalakîya Kurdistanijan de zonayîşen bigîrê. Birêz Ayhan, xeyr amey bultena ma. Sağ ol, spas, spas. Birêz Ayhan, ma gama bîn zî ard ver ekranan nûmayîş çalakîya Kurdistanijan bado ke sereştiş hêrişê Kobanî dest pa kerdî, Pirsûs de dest pa kerd û hona zî ramena. A nika nûmayîş raştê eleqeyê de senîn yena, ewja de durum senîn o? Her zewbîn ewja de Kobanî jî estê yê ke rehîn ameyê giroten, durumê înan senîn o û kancî sûkanê Kurdistan ra zîyaretkarî yenê cayê nûmayîş? 32 roj tîya de hêrişê Kobanî bî tepîya, çalakîyê Kurdistanî û Tirkîye tîya de dewam keno. Her dem, her war de gel yeno tîya, çalakî sinira tek nöbet gîno. Newe jî no nöbet dewam keno. Gel tîya de ji bo parastina Kobanî çalakî xwe dewam keno. Kobanî de jî rewş hîrê çar roj hamlek hemberê DAIŞ, YPG û YPJ gelê Kobanî kerdo. Înan êrişê wan, quwetê êrişê wan şikestîye, tayn hîrê, di hîrê gir înan tekrar înan rê girot. Parastin û berxwedanê gelê Kobanî xurt bîyo, winî berdewam keno. Zaten gelê Kobanî di dîrokê berxwedanîye de parastinê weş û vêşî xurt nîşan kerd. Ma jî tîya de ma 32 rojî no parastinê alîkarîya gel, parastinê Kobanî kenê, çalakîya ma dewam kenê. Birêz Ayhan, wazena nay zî pers bikera, ê Kobanî jî ke rîwalê qandê herb amey ravêrdî hetê Pirsûs, hetê dewlet, hukûmet rehîn amey giroten, taynê ci zî kerdî teberê sînor, ê ke mendî nika durumê înan senîn o? Înan 270 kes bî, tîya de 13 rojî tîya tepişîyawo, tepişîyayîna înan temamî statuyê rehîne yo. Îna biryarê îna sinir, dervê sinir kero, ji îna 100 kes şî Kobanî, ê bînî jî virada û nêweş estbî, cinî estbî, qeçek estbî, tayn înan jî virada. Newe tîya de 100 kes spor salonî de vinderdişto, uca de neviradano, vano îna tehlîke wo, vano îna tehdît keno, qandê înan biryar jî înan giroto. Sinir dişî, biryarê sinir dişî kerdo. Înan jî pawenê, cayê xo de yê, şert û mercê înan jî weş nîyo, zaf xirabê şertê înan. Temamî suçdarê şerê înan nîşan benê. Terorîze kenê, yanî suçlameyê înan temamî sîyasî û polîtîk nêzik benê înan rê. pawenê, yanî winî o halê înan da pawenê, yanî çi guhertin çinî yo. Aliyê din de Kobanî jî ma jî wazenê, no Kobanî, danê parastinê Kobanî, îrade Kobanî naskerdiş bike, uca de koridor alîkarî dibi. Koridor alîkarî ra gelê Kobanî ra hem eskerî hem jî mirovî alîkarî bişû. Temamî bangwaziya ma no, ser no esasîya îna rê alîkarî bibine. Birêz Ayhan, ez spas kena seba tewrbîyena şima û vatişê şima, vana berxudar bi. Nîyadenê ma yê delal, Kobanî rê hetê raya mavênneteweyî, hetê hometa mavênneteweyî ra kî destek paşt yena. Sîyasetmedaranê Swêd hikûmeta welat ra waşt ke seba Kobanî yardimê tifingan bikerê. Sîyasetmedaranê mavênê netewî ra Kobanî rê mesajê poştdayene dewam kenê. Wezîrê Karê Teberî Swêd Margot Wallström persanê parlamenteran cewab kerd. Da zonayene ke derheqê Kobanî de qisawetê barî kenê û naye kombîyayîşê wezîranê karê teberî Jûbîyayena Ewropa de kenê rojdem. Serokê Komîsyona Pawitene yê Parlamento Allan Widmann ke hukmatê Swêd ra wast ke Kobanî rê hetê tifong ra yardim bikerê. Şoreşgeranê Swêd ke seweta azeyanê YPG û YPJ rê tifong bicirê kampanya yardiman danê ramitene. Kampanya ke bi vengdayîşê rêxistina sosyalîst Arbetarmarkt dest kerdî dewam kena. Ame vatene ke seweta şoreşgeranê Swêd şoreşa Rojava û Kobanî rê poşt vejîyayene karê enternasyonalîst o. Jûbîyayena têkoşîna şaranê mavênê netewî ke bi jû eskerakerdisa Kobanî rê poşt dayena xo eskera kerd. Vajîya ke Rojava de verva serestîsanê canî yê çete DAÎŞ xoverdayîşê şarê kurdî YPG, YPJ silam keme. Seweta numayîsanê poşt vejîyayene Kobanî rê vengdayîşê tewrbîyayene kerdî. And they terrorize such people and they also Welatanê Almanya, Hollanda, Swêd, Swîsre, Qibris, Fransa û xeylê welatanê bîn de kî numayîşê Kobanî virazîyay. Nê numayîşan de Kurdistanijan onca mesaja wayîrvetinê xoverdayena Kobanî day. Sûka Almanya Hamburg de cenîyan sereştişê çeteyan protesto kerdî. Numayîşkaran Jûbîyena Mîletan ra seba Kobanî waştena akerdinê korîdor û riştinê tifingan kerdî. Sûka Almanya Freiburg de zî ver şaredarî xeyma nobet ronîya, raştê eleqeyê do gird amê. Nobeta xeym do heta roja şembe biramo û ebe jû rayşîn biqedîyo. Sûka bîn yê Almanya Bonn de zî Meclîsê Cenîyan yê Sara bi tewrbîyena seyan cenîyan rayşîna meşaleyî viraştî. Cenîyan ebe sloganan sereştiş û qetlîyamanê DAÎŞ lanet kerdî. Heidelberga Almanya de zî Kurdistanijî û dostê ci û temsîlkaranê sazgehan ebe jû mîtîng hayrantî Kobanî ser. Her zewbîn çarçoveyê xeym de derheqê Kobanî de zonayîşî ame dayen. Sûka Hollanda Zaandam de zî Kurdistanijî amey pêhet û seba Kobanî numayîşê destekdayîn viraştî. Kurdistanijan destegê hukûmeta AKP ke dana DAÎŞ protesto kerdî. Sûka Swîsre Saint Gallen de zî ebe tewrbîyena 600 kesan rayşîn û mîtîng virazîya. Platformê Elewîyan û PYD ra pîya bi xeylê temsîlkaranê partîyanê sîyasî û civaka sivîl kî paşt day. Numayîş de dewletanê Ewropa ra wazîya ke seba verîgirotişê qetlîyamanê DAÎŞ rolê xo kay bikerê. Stockholma Swêd de zî Kurdistanijan meydanê Sergel de standê înformasyon ronîyay. Kurdistanijan ebe vilavokanê pêrokînê kesî silayînê numayîşa roja şembe kerdî. Sûka bîn yê Swêd Karlstad zî gencanê kurd dest pa numayîşê nobet kerdî. Nobeda xeym ya ke şew û roj ramena raştê eleqeyê partî, sazgehanê civaka sivîl û şarî yena. Qibris de zî Kurdistanijî 2 cotmê ra tepîya numayîşê nobetê xeym de bî. Numayîş vizêr ebe damustayna çapemenî qedîya. Nîyadenê ma yê delal, kampanyaya paştdayînê Kobanî û Şengal yê Heyva Sor a Kurdistan ramena. Heyva Sor vist vîrî kî Kurdistanijê ke Ewropa de yê ebe aktîf tewrê na kampanya bîyê û aşkere kerd ke yardimê ke ameyî are kerden rişt nîyê Şengal û Kobanî. Rayverîna Heyva Sor a Kurdistan derheqê kampanya de damustayîn da. Damustayîn de hayr ancîya hewceyînê kurdanê Rojava ser. Heyva Sor da zonayan ke heta nika nezdîyê mîlyonekê ewro yardim seba koçberanê Kobanî û 500 hezar zî seba koçberanê Şengal hewceyînê cuyanî amey rişten. Rayverînê Heyva Sor dîyar kerd ke kurdistanijê ke Ewropa de yê ebe hestîyarey tewrê kampanya bîyê. Sazgeya Yardimê Heyva Sor visvîrî ke ser nîdê Cîvaka Îslamî yê Kurdistan û Komeleyê Dewanê Karkerî yê Çewlîg ebe aktîf tewrê kampanya bîyê û visvîrî ke pêrokîn welatijê xêrwaşt zî paştdaynê gird dayê şarê Kobanî. Nîyadenê ma yê delal, nika zî serokê verîn yê Heyva Sor Fahrettin Gülşen ser xeta telefonê ma de yê. Ma wazenê kampanya Heyva Sor ci ra pers bikerê, pê ra qisey bikerê. Birêz Gülşen, roja şima weş bo. Roja sima weş be. Birêz Gülşen, şima jû damûstayîn da derheqê kampanyaya xo û aşkere kerdî ki xeyrê yardimî resîyayê Şengal û Kobanî, Rojavayê Kurdistan. Kampanya şima bes kena an ki a do ney ra tepîya çitur biramo, heta çi wext dewam bikero? Yanî nêzdîyê di asmî ma na kampanya viraşte, dewam kena heta nika. Heta nika ma hîrê tir na îşte tey kincî estê, îşte solî estê. Na ke îhtîyacê gelê ma çik esto, ma kerd pir, ma ci ra rusnay, na rusna Newroz kampî de Şengal, na ke Şengal la gelê ma, na ke Şengal la ama ma rusnay uza. Zikê ma hawt ambulans zere kerd pir îlac, ma reyna rusna Newroz, Şengal kampî, ma rusnay u hetu. Didekê na 250 hezar na ma zere de kamyon ma zere, îşte na ke kincî mincî, îşte çi ke lazim o gelê ma, ma kerd pir rusna, 250 hezar kaxite ma da, ma rusnay. Zikî 160 hezar euro ma da, 1100 ma qurban guret rusnay Cizre kantonî, îşte Newroz kampî ma rusnay. Fakat na Îslamî cîk ma pîya virast, lete cîk da ci, lete ma da ci, na 1100 qurban. Zikê ma na Newroz kampî de ma hîrê rojî ma îşte nun da milet na ke îşte îhtîyacê xo esto ama ma hîrê roj na nun da ci. Zikê 700 çadir îşte na kon vame. Kon ma gureyt, 250 ma rusnay na Pirsûs Belediyesi ma da ci, uza îşte na halkê ma ke ama uza îhtîyacê xo kam ke esto ma rusnay uza. 350 tenkê ma rusnay Cizre kantonî, uza ma da îşte kantonî na ke yetkilîyê ma da ci. Zikê 100 hezar euro ma day Kobanî rê, sebetanê Kobanî rê ma konserve guret, rusnay. Na Cizre kantonî de na çiqa neweşxane estê se uza ma îşte na temizlîya hîjyenîk çik esto ma virast uza qarşilemîs kerd. Na kampanya ma rind sona, halka ma moral dano ma. Devam kere, zikê na cil mil kenê top, cilî ma nişkîme burusîme, ma cilî zî xo ra Bakur ra cême rusneme. Îta Ewropa de cil ta kenê top, ma rê telefon kenê, ma cilû nêkeme top. Ma jû îlacû keme top, zikê perû keme top. Perî daha rahat ê, çunkî ma rusneme uza, uza ra her çî ma cême, Bakur rê îşte dê, Başûr rê uza ra ma cême, rusneme, daha rind beno. Yanî hata nika na kampanya ma, ma nîya virasta, nîya rusneme, zikê xona estê ma de, ma îşte virazeme, key ke ma rusna Kurdîstan, îşte Rojava, îşte Bakur, o na yardimê ma ke şî uza ma reyna gelê ma na ke îşte basın îşte televîzyonu de ma tekrar vame îşte ma nîkê rusna, hata nika ma na ke rusne ma serê dîn de ma qeşî kerd. Birêz Gulşen, ez spas kena şima zonayîşê hera dayî ma û ardî ziwan ke kampanya şima nêrê tepîya zî dewam kena. Ez vana spas bi, biman weşî de. Ma kî spas keme, tu kî bêrê weşîye de. Xatir. Nîyadanê ma yê delal, hukûmeta AKP a nika zî qanûnê ke serbestîyê hometî tehdît kenê û wezîfeyê polîsan kenê vêşî, kenê hera, hadre kena. Vera na hewlêdayena AKP nerazîbîyenê hometî sazgehan zî ramenê. Yeno vaten ke ebe na qanûn ra pîya Tirkîye a do açernîyo rejîm û dewletê da polîsan. Hukûmeta AKP wezîfeyê polîsan ya seba kiştişê welatijan û werte ra hewadayînê serbestîyan kena vêşî. AKP ebe na emelî pêşnîyaz qanûn kerd hadre û rişt meclîs. Na qanûna ke do çend rojan mîyan de bîro vînayen raştê nerazîbîyenan yena. Namzetê pawitoxanê azadîwaşt û demokrat yê seba hemserokîna Baroyê Stenbol Ercan Kanarî nê hewlêdayînê AKP ra nerazîbîyen damisna. Kanarî dîyar kerd ke AKP bi na pêşnîyaz qanûn Tirkîye açernena rejîmê polîsan. Kanarî va endî hurendîyê wesayîtanê eskerî, wesayîtê MÎT û polîs anê. Ercan Kanarî ard ziwan ke bi na qanûn ra pîya Tirkîye açerîyenê serranê 1950î û do homara kiştişê welatijan vêşî bibo. Kanarî va zey darbeyê 12yê Îlon polîs do bişero bê sînor welatijan bikero binçiman. Namzetê hemserokîna Baroyê Stenbolê Ercan Kanarî veng da pêrokîn baroyan ke vera pêşnîyaz qanûnê AKP werzê ser payan. Şu anda savaş hukukunu uygulamışlardır. Bütün bunları 9. Ceza Dairesi Nîyadanê ma yê delal, hukûmeta AKP a ke xo rêxistinkerdinê çeteyanê DAÎŞ ra musade kena û destûr dana, heta bîn ra êrîşê kesê ke werzenê ser payan û numayîş virazenê kena. Nê rojanê peynî de zî hukûmeta AKP operasyonê xo yê qirkerdinê sîyasî guretenê bin çiman vêşî kerd. Qeza Merdin, Dêrika Çiyayê Mazê de vijêr hewt kesî ameyî binê çim guretene, didiyê ci domonî, çor kesî bi îdiaya azabîyayene rêxistine erjîyayî zerre. Antalya de bi azayê Kurîle Rayra Berdena Merkezî yê Partîya Demokrasîya Sosyalîst, SDP, Leyla Can ra pîya 13 kesî guretîyayî binê çim. Qeza Wan Westan de polîsan û qorîcîyan est bonanê hemwelatîzan ser, ju domona 15 serrin ame binê çim guretene. Naca polîs û qorîcîyan dewizî tehdît kerdê û vat hata ke î domona bi name Serkan mevînê, dewizan rehet nêverdanê. Qeza Erzurum Xênus de şeş hemwelatîzî bi nameyê Cevdet Elma, Serhat Akduman, Bülent Akduman, Ayhan Deniz û Serkan Yilmaz ameyî binê çim guretene. Dêrsim de taxanê Gazîk û Sîyeng de heşt çêyî ameyî hetê polîsan ra ser estene û ju hemwelatîz bi namê Deniz Kazan ame binê çim guretene. Qeza Amed Erxenî de taxa Îstasyon de hemwelatîzî bi nameyê Mehmet Yildiz, Abdullah Duman û Remzî Yeşil ser estena çêyan dima ameyî binê çim guretene. Qeza Mersun Tarsus de kî taxanê Barbaros û Tozkoparan de hewt çêyî ameyî ser estene, keberî ameyî şikitene, wayîrê bonan ameyî heqeret kerdene. Serestizan de çor hemwelatîzî bi nameyê Soner Yildirim, Şirvan Kaya, Hasan Yildirim û Ahmet kî guretîyayî binê çim. Anqara de kî ju koma new kesan merkezê televîzyonê El Cezîre de çalakîyê poştdayenê xoverdayîsê Kobanê virast. Numayîskar naca pankarte Kobanê kuno ser darde kerd, sloganê Biciwîyo xoverdayîsê Kobanê est. Hîrîyê ci cênîyê nî new kesî ameyî binê çim guretene. Hetê bîn ra Mersin de binê çim guretena şeş îdarekaranê SDP, didi azayenê SYKP û ponc hemwelatîzan ame protesto kerdene. Narîwal ra azayê SDP û azayê sazîyanê sivîlan ju şîyayîs ra dima eskerakerdişê çapamenîye virast. Onca Îzmîr de kî rêxistina SDP yê suke, kolana Kibrisî rê hata Alsancak şî û dima bi ju eskerakerdişê çapamenîye hersê xo verva zordarîya dewleta Tirkî ard zon. Kongreyê Demokratîkî yê Şaran, HDK, hadreyînê diyîn Konferansê Haştî û Demokrasî keno. Kongre de pêvajoyê çarekerden do bîro rojde. Qiseykerdoxê Kongreyê Demokratîkî yê Şaran, HDK, Sebahat Tuncel, Ertuğrul Kürkçü û parlamenterê HDP yê Stenbol Levent Tüzel derheqê konferans de ebe kombîyayene çapemenî zonayîşî day. Sebahat Tuncel zonayîşî day û dîyar kerd ke konferans de pêvajoyê çarekerden, bîyayîşê rojanê peynî, serhildanê şarî, sereştişê çeteyan yê vera Rojava û ravêrşînê sîyasî dê bîrê qiseykerdin. Tuncelî dîyar kerd ke ê dê ebe çehar komîsyonê gureyîn konferans virazê, partî, sendîka û xeylê sazgehanê civaka sivîl ra dê meymanî tewrê konferans bibê. Ertuğrul Kürkçü zî va dewlete waştena haştî zey îtaat û teslîmîyet hesibnena. La ê dê hewl bidê haştî û demokrasî mendî senî şenê garantî bikerê, qisey bikerê. Parlamenter Stenbol Levent Tüzelî zî ard ziwan ke no bi serran o ke Tirkîye de hewlîdayene seba haştî estê. Îmralı ra zî perspektîfê çarekerden amey dîyarkerdin. Tüzelî va labîyayîşê 10 rojanê peynî îspat kerd ke dewlet û hikûmet bawerey nêdana şar û ewna ravêrşîyînê pêvajo zehmet o. 40 insanımızın hayatını kaybetmiş olması. Nîyadenê ma yê delal, HDP ya Dersim kî bana xo akerd, ebe jû kombîyayîne akerd û dest pa hadreyînê kongre kerd. Akerdinê bana HDP ebe jû kombîyayînê çapemenî virazîya. Hemseroka HDP yê Dersimî Fatma Kalsen, azayê Meclîsê Partî Alaattîn Erdoğan ra pîya xeylê kes tewr bî. Fatma Kelsen kombîyayîn de hayr ant durumê peynî yê Rojhilatê Mîyanî ser û ard ziwan ke demêda krîtîk ra yeno ravêrnayin. Kelsum aşkere kerd ke demê adirbirnayen ke Rayverê Şarê Kurd Newroza 2013 de deklare kerd, her kesî eleqedar keno. Hemseroka HDP yê Dersim Fatma Kalsen sereştişanê vera Kobanê vist vîrî û ard ziwan ke jû aşmî yo xoverdayîşê tarîxî yeno dayen. Kelsum ard ziwan ke HDP Dersim de seba hadreyînê kongre komîsyon ronayo û no komîsyon do çarçoveyê programê HDP de hadreyînan bikero. Nîyadenê ma yê delal, ser terteleyê Dersim ra 76 serrî ravêrdî, la dej û janê na tertele, na qetlîyam hona rameno. Terteleyê Dersim ebe fîlmê Hay Way Zaman kirêşîya sînema. Fîlmê Hay Way Zaman o ke vetoxa ci Nezahate Gündoğan kena, istanika Emoş Gulver kena. Emoş Gulver terteleyê Dersim de malbatê xo kena vindî û ebe birayê xo yê dirbetin ra kewna rayan. Gulver raya zehmet û çetin de birayê xo zî kena vindî. Emoş Gulver a ke hetê jew subay berdin yê Stenbol ziwan, îtîqat, kamî û kulturê xo ra kewna dûr û dest pa cuyanê da cîya kena. Maya Emoş badê 74 serran seweta vînayînê kokanê xo ebe keynaya xo Serpîl ra pîya kewna rayîrê û ebe merdimanê xo yê ke verîya wextanê verî kerd vindî resena pê. Fîlmê Hay Way Zaman o ke şexsdê istanikê Emoş Gulver de raştîyê tertela Dersim onca rafîneno ver çiman, ewro kewno vîzyon. Biliyor musunuz dedi. Harbe gideceğiz dediler. Harbe gidik. Ne için gidik? Adam vurmaya. Ne kadar adam vurduk biliyor musun? Şöyle dört tane makineli tüfeğin dizildiğini gördüm. Nîyadenê ma yê delal, ewro zî ma amey peynîya bultena xo ya newey. Heta roja dişemê biman weşî de.